السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه الكرام. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، قال الله تعالى: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظيم. Pertama-tama, yang saya hormati dan saya muliakan dan saya banggakan ibunda saya, Ketua Muslimat NU Nahdlatul Ulama Kabupaten Cinere Rappang, seluruh pengurus Muslimat NU, jamaah yang sama berbahagia yang tidak sempat kami sebutkan satu persatu, dan kesemuanya insya Allah engka manengngi naporio Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya bersyukur sekali diundang di tempat ini, majelis yang mulia ini, karena kita di Nahdlatul Ulama itu, yako pengollina Muslimat NU itu seakan-akan panggilan ibunda kita, ibu kandung kita. Madorakaki di anana'e narekko pengollina Muslimat NU de to lao. Baik kita menceramah ataupun sekadar menghadiri undangan itu luar biasa. Ustadz Yusuf sering sampaikan bahwa ketika Muslimat NU mengadakan acara, madosaki di anana'e narekko de to lao. Tetapi karena Muslimat NU ini adalah muslimat yang sangat dicintai Mbah Hasyim Asy'ari. Sere bulu-bulukku ya narekko makkada tauwe Nahdlatul Ulama. Saya tidak biasa mensingkat NU, tapi saya sering suka baca langsung Nahdlatul Ulama. Masumanga seddi narekko makkadaki Nahdlatul Ulama. Karena itu ada ruhnya tersendiri, Bapak Ibu sekalian. Samanna seddi engkai koro guru besar kita Mbah Hasyim Asy'ari, karena beliau mengatakan barang siapa yang mengurus NU, maka insya Allah dia akan masuk surga. Jangan khawatir, nasaba yaitu panritata di Nahdlatul Ulama sampai pimpinan pusat itu senantiasa mendoakan kita di bawah. De tu napayatta milo doangiki. Apalagi alhamdulillah Muslimat NU ini terus berkembang di Kabupaten Sidrap, apalagi tantangannya luar biasa. Narekko irite reppata makkukkue, Bapak Ibu sekalian, nulle kapa de nagaga to dapi lo majelis taklim. Ya. Karena jam-jam 1 seperti ini adalah jam istirahat. Jam-jam seperti ini wettunna ni to sipulung siba keluarga to matinro esso. Tapi karena kita cinta kepada Nahdlatul Ulama, maka alhamdulillah kita bisa bersama-sama menghadiri Safari Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Alhamdulillahirabbil alamin. Ibu-ibu majelis taklim Muslimat NU yang kami hormati, tentu kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena adanya nikmat iman. Teppe naorekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko mabbicara teppe tauwe, berarti mabbicara ati. Ya. Iyaro teppe'e okko atie monro, kepercayaan. Yako makkeda tauwe mateppe, tellung rupa. Engka tau mateppe polekko pakkitanna. Engka tau mateppe polekko atinna. Engka tau mateppe polekko keyakinanna. Na engka tau de' nalo massapari Muslimat NU nasaba de' gaga nita, de' natepperiwi. Aga je ilolongeng okkoro. Manre mite beppa, engka moto beppa ko bolae. Pakkita mata. Tapi narekko engka tau mateppe nasaba loi massapari Muslimat NU karena keyakinan di hatinya. Ya. Makkeda narekko loki massapari Muslimat NU, kita mendoakan pabbanuata, engkaki sipulung malai sara aleta, isalaiwi bola tudangetta, isalai keluargata, sipulung millau doang ri Puang Allah Ta'ala, membaca salawat dan membaca Al-Quran, dan mendengarkan ta'lim. Untuk apa? Pattola abala. Kemudian kita menjalin silaturahim dan silaturahmi. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang suka menjalin silaturahim, maka dimudahkan rezekinya. Marommo dalleta tu narekko marepaki lo mabbali bola, loki majelis ta'lim, menghadiri majelis-majelis ilmu, berjamaah di masjid dan sebagainya. Kenapa? Karena itu jalannya orang-orang soleh. Lalanna tau masalewe tu napoji tu mengadakan silaturahim. Perkumpulannya diadakan dengan cara ibadah, bukan perkumpulan biasa, dena sipulung bawang, dena corita tauwe. Tapi engka mangaji, engka massalawa, engka massikkiri, engka mappangaja, maccarama sebagainya. Inilah majelis seperti ini disebut dengan majelis ilmu, majelis yang penuh dengan kemuliaan, ibu-ibu sekalian. Maka alhamdulillah saya termasuk bagian daripada majelis ini. Semoga insya Allah kita dikuatkan iman kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, ibu-ibu sekalian, nikmat yang seharusnya kita cari, yang gapai itu adalah bagaimana supaya istiqomah menjalankan ibadah. Yaseng ero pappinyamenna Puang Allah Ta'ala yang engka nawarekki, ibu-ibu sekalian, engkana waramparang nawarekki Puang Allah Ta'ala. Engkana adisingeng nawarekki Puang Allah Ta'ala. Engkana kesempatan nawarekki Puang Allah Ta'ala. Engkana asagenangeng nawarekki Puang Allah Ta'ala. Ternyata nikmat itu masih kecil. Yang manakah nikmat terbesar? Kegena bangsa pappinyameng battoa nawarekki Puang Allah Ta'ala? Iyanaritu engka ilalenna atitta kenikmatan dalam beribadah. We, makaleleng usedding narekko massempajang tekko masigi, de olo masigi e. Itulah nikmat terbesar yang Allah berikan kepada kita. Dan tidak semuanya orang diberikan nikmat itu. Makaleleng nasedding narekko engka nita Akurang de nalampa-lampa nabaca-bacai. Itulah nikmat terbesar yang diberikan Allah kepada kita. Makaleleng nasedding narekko engka tau melo sumbang ko bolana de nawarengngi. Itulah nikmat terbesar diberikan Allah kepada kita. Makaleleni nasedding narekko majjelis taklim tauwe de nalao, nasalai bolana. Kenapa? Masussa pinaddinna narekko maccaramai tekko masigi, de nalo tudang maringkalinga langsung. Mappangajiangngi tauwe, apakah membaca Al-Quran, bersalawat, berzikir dan sebagainya, tidak hadir langsung, makaleleni nasedding. Maka itulah nikmat terbesar, ibu-ibu sekalian. Maka bersyukurlah narekko engka ilalenna atitta nawarekki Puang Allah Ta'ala nyameng pada-pada sempajangnge, massalawa'e, massikkiri'e, mabbaca Qurangnge dan sebagainya, suka mendengarkan pengajaran-pelajaran agama, baik di televisi, pengajian langsung seperti ini. We, samanna sedding, iye paje namanyameng pinaddikku na, narekko loka masigi e maringkalinga. Okko pa masigi massempajang manyameng to usedding daripada ko ka bolae. Masessaka narekko ka bolae. Itulah nikmat yang diberikan Allah kepada kita. Masoli itu pappinyamengnge, ibu-ibu sekalian. Inilah yang dicari orang-orang sekarang. Haus akan ketenangan batin. Mega tau mega duina, wedding menre Mekkah. Alhamdulillah, beberapa saat yang lalu sekitar pukul 12 tadi siang, jokkani kasi calon jamaah hajitta menuju ke asrama haji Sudiang. Kita doakan insya Allah semoga semuanya sehat walafiat, diberi umur panjang oleh Allah, kembali ke tanah air dalam keadaan sehat walafiat dan mendapatkan haji yang mabrur insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Sumanga pasedding kasi irita jamaah hajitta. Dan semoga semuanya insya Allah mattuju decengi teppe'na, anrengnge niatna, laksanakangi ritu papole ibadah haji lompona matti insya Allah. Ibu-ibu sekalian, walau toi akkalebarakang denre koro jamaah haji, saya berangkatkan tadi dengan beberapa teman-teman di sana membantu mengangkat koper dan sebagainya. Mitti seddi wae mataku, pikkirikiwi makkeda, iyaro narekko menreki tana Mekka, aga isappa? Iyako menreki tana Mekka hanya karena urgensi duniawi, melo miaseng matu lisuki pole tana Mekka, haji, hajjah dan sebagainya. Rogiki. Iyaro isappa menre tana Mekka loki mala cok. Aga yala cok koro teppe'ta. Yattodokangi teppe'ta koro ipasisambungi matu lisu lokkoe supaya mabbiasani aleta tori mangaji. Jangan hanya di tanah Mekah saja kita membaca Al-Quran. Namo okko kampong itu mangaji to. Apa mega tau menre tana Mekka, okko miro mangaji, massempajang, de napaja massempajang, lettu kamponna nassolorong okko sempajangnge, tujunna acarae, loni mappabotting nassolorong toni sempajanna, lo maccerana nassolo toi sempajanna, dan sebagainya. Nah, padahal sesungguhnya ketika kita melaksanakan ibadah itu, itu menumbuhkan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya maloppo ero tauta ko Puang Allah Ta'ala, teppe'ta ko Puang Allah Ta'ala. Nah, itulah tujuannya kita beribadah, ipoloppoi Puang Allah Ta'ala. Ampai tu pabbangnge, makkeda pabbangnge, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Maraja Puang Allah Ta'ala, maraja Puang Allah Ta'ala. Aga kattana, supaya ero ilalenna atitta, degaga wedding maraja sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Allah besar di hati kita, yako bangngi tauwe, insya Allah nasalaiwi jama-jamanna. Nasaba mage maraja Puang Allah Ta'ala ilalenna atinna. Tapi narekko mabiccui Puang Allah Ta'ala ilalenna atinna, namo sideppe masigi bolana, detto nalao masigi magai, tania Puang Allah Ta'ala maraja ilalenna atinna. Inilah rahasianya perlunya kita menumbuhkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya nikmat sekali lagi yang paling besar, yaitu kita diberikan kekhususan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa melakukan ibadah istiqomah berjamaah, tetap menghadiri majelis ta'lim, memaksakan diri kita, namoniro masem-masem maceddeki, tettaki lo mabbere jama, tettaki lo sipulu-pulu ma majelis ta'lim. Kenapa? Karena masessa pineddingi narekko de to lao, Bapak Ibu sekalian. Itulah mahal sekali sesungguhnya. Ya, masoli itu sitongenna engka tu agaga nawerri manekki Puang Allah Ta'ala, naikia iyaro perlu iwerrekeng. Ya, perlu ijagai, Bapak Ibu sekalian. Kemudian selanjutnya, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam nasapparaki lala pekkogi carana pada engkaki tama suruga. Ibu, oh Ibu, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam de tu napada nabi sibawa suro laingnge. Nabitta nacerinaiki, maladdaki napoji Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nasapparangi pekko cara ummakku yahe tama maneng suruga tanpa terkecuali. Nabitta manenneng narekko engka ummana tama neraka. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu mencari cara supaya pekkogi cara nawedding iyaro ummaku kasi ibadana cedde mi najama naikia kualitasna matanre sesena Puang Allah Ta'ala. Maka banyak sekali ibadah-ibadah yang kita lakukan, itu ringan kita lakukan, tetapi pahalanya besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu berlaku kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya beruntung upa paha idi makkece ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebutkan dalam hadis qudsi yang sering disampaikan oleh ulama-ulama kita, makkeda Puang Allah Ta'ala ko Nabi Muhammad, "Laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak." Bennengngi tania Nabi Muhammad, de upancaji sewa-sewai. Dari penciptaan segala sesuatu inilah, maka kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala besar terhadap Nabi Muhammad, dan Nabi Muhammad jauh lebih besar cintanya kepada umatnya, sehingga kita semuanya nanti insya Allah akan berkumpul bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contoh, yero sikkiri ibacae idi, siba sikkiri'na umma Nabi Musa pada-pada. Aga bacana? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Sama zikir kita, pada-pada. Tapi makkeda Nabitta, "Kalimatani khafifatani fil lisan, tsaqilatani fil mizan." Dua kalimat tasabbe nabaca ummaku, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tsaqilatani fil mizan, ringan dibaca tapi berat timbangannya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa itu? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Cuma satu kali kita baca, itu tidak akan sama pahalanya kepada umat terdahulu dibandingkan kita. Cicami ibaca matana timbanganna, ibandingkan umma-umma mappura laloi. Umma Nabi Musa, massebbupi nabaca ero, "Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim." Baru pahalanya sama ketika umatnya Nabi Muhammad membaca itu. Cicami idi ibaca, apalagi ibaca memang ni wekka 10, wekka 100, subhanallah. Maka inilah perbandingannya antara ibadah umat Nabi Muhammad yang dilakukan dengan umat-umat terdahulu. Apa perbedaannya? Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendoakan kita, merindukan kita, menginginkan kita semuanya selamat dunia, selamat akhirat. Weddingi to sipulung sibawa ale malebbina Nabitta ila surga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya bersyukur sekali ibu-ibu sekalian, kita berada di naungan Nahdlatul Ulama. De tu nalesse panritata polekko ajaran Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Apa yang diajarkan oleh Nahdlatul Ulama tidak akan melenceng dari syariat Nabi. Yakini ero. Aja ki gaga bata-bata, yako engka pangaruiki baja sangadia makkada, aja ta baca doang. De nawedding ipigau itu, de nalettu itu baca doang itu. Mega tu pengaruhiki makkukkuehe. Kenapa pengaruh itu ada? Karena dia kurang yakin. Kita di Nahdlatul Ulama yakin doa kita pasti diterima oleh Allah. Nasaba iyaro idi ipoji massalawae, iyamitu na de naiterima paddoangengnge narekko de gaga salawa'na. Narekko engka tau massempajang de nassalawa, de naiterima sempajanna. Narekko engka tau millau doang de gaga salawa'na, de naiterima paddoangenna. Itu yang kita khawatirkan. Dan kita di Nahdlatul Ulama, alhamdulillah, siang malam kita membaca salawat Nabi sallallahu alaihi wasallam. We, samanna seddi narekko tania muslimat NU di Kabupaten Sidrap mendoakan kita anak-anaknya di Nahdlatul Ulama, de nisseng makkeda di paddakwa eloki gamanaki. Siapa yang menyukai kita di Kabupaten Sidrap ini? Andaikan bukan doa-doa ibu-ibu sekalian. Berkat doa setiap hari Rabunya, bahkan setiap harinya, kita ini anak-anaknya dari Nahdlatul Ulama selalu mendapatkan keberkahan, ibu-ibu sekalian. Maka sekali lagi, alhamdulillah, jangan pernah ragu dengan ajaran Nahdlatul Ulama. Yako baja sangadia engka pengaruhiki, aja na tabbaca doang, aja na tabbarasanji, aja na tabbaca kohe, aja takkohe, aja takkohe. Kembalikan kepada manhaj kita Nahdlatul Ulama. Akkutanangi langsung, engka moto ko grupta. Ya, nanti grup itu diteruskan kepada Ustadz Yusuf misalnya, Ustadz Malitiba misalnya. Guru-guru kita akan menjawab semua pertanyaan-pertanyaan itu. Supaya de to pusing, de to bingung, de to ragu. Ya, karena dalam Al-Quran disebutkan, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Narekko engka aga-aga de tissengi, akkutanangi langsung nasa Puang Allah Ta'ala. Nah, maka dalam masyarakat kita itu tentu ada perbedaan-perbedaan, ibu-ibu sekalian. Terutama, walaiya akkatania massa ye polekko neneku Mattaliu. Makkedai neneku Mattaliu, polekko neneku Haji Muhammad Amin, polekko indo'ku makkedai neneku riolo, Nuru bacai, Muhammad tiwi'i, Puang Allah Ta'ala palettu'i. Iyaro isa nabaca-bacae. Nuru bacai, aga itella nuru, ancajingenna Puang Allah Ta'ala ko Nabi Muhammad. Muhammad tiwi'i, paddoangetta, wasilahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Puang Allah Ta'ala palettu'i, musti najawab Puang Allah Ta'ala paddoangetta. Kenapa sebabnya? Karena ada salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nahdlatul Ulama lah yang paling suka bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allah ya Nabi. Salam alaika, ya Habib. habib, salam alaika, salawatullah. Sininna nabi-nabie, surona Puang Allah Ta'ala, pura manenna napake paddoangenna, kecuali Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iya manenna yakkamenang-menangi matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Di Muslimat Masjid Raya kemarin saya sampaikan bahwa guru saya pernah mengatakan, "Rugilah kita dalam usia 40 tahun tidak pernah bermimpi bertemu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Rogiki narekko ilalenna nippitta de nengka tasiruntu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perlu dipertanyakan, berapa kali kita bersalawat kepada Muhammad? Berapa besar cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Iya ko maladdeki mappoji tassiddi tau, samanna seddi muddani laddeki. Bahkan sampai kita mimpi bertemu dalam mimpi itu, dalam tidur itu. Magiro narekko Nabi Muhammad, de managa cinna-cinnata melo siruntu sibawa alena. Padahal Nabitta napoji tu narekko engka tau millau ko Puang Allah Ta'ala, pasiruntuka Nabi Muhammad fil manam, dalam tidur saya. Saya alhamdulillah, narekko ucaritangaki, de makkeda de nengka siruntu, mabela ma pole ko majelisna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Engka kuro sipulung maneng tau, sipulung maneng kuro mabbuju putewe, imunrika iya, samanna seddi makkeda de gaga engka ku konrangnge. Tapi setidaknya saya menghadiri satu majelis yang mulia. Kenapa? Karena salah satu kemuliaan orang yang bersalawat itu akan menumbuhkan rasa cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya ko mappojiki ko Nabi Muhammad, tasapparengngi laleng aleta pekko carana weddikki engka wettu siruntuki Nabitta ilalang tinro. Aja taragu makkeda, "Ah, setang amma nawewa siruntu ilalang tinro," de. Makkeda Nabitta, "Man ra'ani fil manam fahuwa haqqun, fa inna syaitana la tamassaluni." Nigi-nigi tau mitaka ilalang tinro, iya, iya tu. Naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. "Fa inna syaitana la tamassaluni." Nasaba iyatu setangnge de nulle sinrupa-rupaka, de nulle sipada-padaka. Setan itu tidak bisa menyerupai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita minta setiap mau tidur itu baca salawat 10 kali. Bahkan ada amalan yang disampaikan oleh guru saya, baca surah Al-Muzammil 10 kali. Ya ayyuhal muzammil dan seterusnya. 10 kali kita baca. Kalau misalnya tidak mampu, tidak mempan, setidaknya ada berkah salawat kita. Baca terus-menerus, perbanyak salawat. Kurang lebih ya salawatku, alhamdulillah, 10.000. Engka ko bolai bilang-bilang malampe, 1.000 lampe nero. Ya, jumlahna. Jadi siseng getteng, wekka 10 getteng, ya, alhamdulillah. Ya, 1.000 ni. Dan seterusnya. Kenapa? Karena semakin banyak salawat kita kepada Muhammad, semakin besar peluang kita berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niga melo tulung ya sri munrinna Puang Allah Ta'ala, narekko tania ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu muslimat NU yang kami hormati dan kami muliakan. Kemudian selanjutnya, pembicaraan kita, materi kita pada kesempatan ini, alhamdulillah. Sebenarnya saya berat untuk menyampaikan materi ini, karena ini materi rata-rata yang kena adalah perempuan. Idi uranewe jarang mo nakenna, tapi biasa ki nakenna to. Apa itu? Penyakit ain, penyakit mata. Ibu, penyakit mata. Deto makkeda macella matakku, deto. Penyakit mata. Itella penyakit mata, lasa non medis. Hah? Tania ke mata-mata. Penyakit ain, penyakit mata. Orang yang suka pasang media sosialnya fotonya, itu biasa kena penyakit ain. Biasa ki mita anak-anak, silolona pura teppo ko nenena makkeda, "We, garetta pappoku," tappa masemma bajana. Itu salah satu penyakit ain. Bagaimana hukumnya dalam agama? Dalam agama disebutkan al-ainu haqqun. Penyakit ain itu lebih ganas daripada penyakit corona. Bahaya. Karena itu dari hati. Apalagi narekko engka tau gesanna matara-tara pakkitanna, matara-tara timunna. Engka tau matara pakkitanna, atau gaja nero lesse cedde, kirui. Ya, matara toni timunna, matara toni matanna. Gangkanna malasa yero tau yero. Bahkan dalam hadis disebutkan bahwa engka sedde koro Arab Badui, napoji makkamparengnge, namo batue nampareng to. Bettunna nampareng batue, malleppo batue. Itu bahayanya penyakit ain. Nah, Makanya beda dengan orang-orang yang tidak punya zikir kepada Allah, tidak punya salawat. Ketika melihat orang di media sosial berpakaian muslimah, alhamdulillah, tabarakallah. Nah, kita ucapkan itu, aja tamparangi tauwe narekko makkitaki. Ya, yako irita te ko media sosial e, Facebook ta misalna, WA ta misalna, foto sigande sibawa lakkainna tauwe. Makkedaki, ai, maka nakaleleng irita lakkainna. Ya. Deni sikanangang, gangkana mancaji lasa ye tauwe, monroi we. Ini bahayanya penyakit ain. Disebutkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, penyakit non medis ini dipicu karena adanya pandangan. Pandangan itu turun kepada hati kita. Hati ketika kotor, sakit, punya iri hati, dengki, dan takabur dan sebagainya, itulah yang menyebabkan orang itu akan menjadi masalah. Mancaji biasa, mancaji lasa. Ampai tu aja tamparang-parangi tauwe. Ya, engka tau matara pakkitanna. Ya. Makalalenna sedding rekko de namparangi. Ya. Ini yang menjadi bahaya, ibu-ibu sekalian. Makanya dalam media sosial itu banyak orang yang menutup, ya, bagian matanya atau bagian mulutnya atau tidak menampilkan sama sekali itu wajahnya. Tapi narekko tau makanja, ya, tau masaleh mita iyaro tauwe pasti makkada, "Subhanallah, mammagi-magi kasi malampe maneng sunge'na." Tapi narekko tau maja atinna, pasti makkalalai pau-paunna, "Ai, makkumemang mi tauwe he, de nasicocok mangoto baru, maka nairita kalelleng dan sebagainya, makkampareng." Ya, iyana mancaji masalah. Nah, inilah bahayanya penyakit ain, penyakit mata. Penyakit mata itu bisa mengganggu rohaniah kita. Biasa atama-tama tauwe. Makanya non medis ini, penyakit non medis. Dena burai dottoro'e, iruqyah pa. Ya. Itu bahayanya. Makanya kalau ada orang hasut kepada kita, dengki kepada kita, apalagi ko nitani fotota, natanro-tanroanni, manu memang iye he, manu memang iye, manu memang iye, mapeddi toni atinna, gangkana malasaki. Nah, ini bahayanya. Dena pada riolo, de pega foto, makukkue magampang runtu fotota tauwe. Apalagi ada orang sekarang ini yang menggunakan penyakit ain sebagai sarana untuk menjatuhkan orang lain. Ya. Makanya bahaya sekarang itu caleg-caleg yang memasang foto itu, ya. Ya. Itu bahaya sekali, Bapak Ibu sekalian. Nah, makanya ulama sering menyampaikan bahwa hindarilah penyakit ain, ibtaidu minal ain. Jauhi itu penyakit ain, terutama kita. Nah, beda ketika kita orang-orang solehah. Ya, muslimat NU ini ketika melihat orang-orang di media sosial pasti makkadaki, "Tabarakallah, subhanallah, alhamdulillah, mammagi-magi kasi madising lolo lakke lolo ngana." Ya, mammagi-magi salama maneng tauwe, de namparengi. Ya. Pangkatu tu makkampareng, de nasicoco bajajunna sibawa jilbabna. Ya, itu. Makkamparengi. Kenapa seperti itu, ibu-ibu sekalian? Karena memang ada rasa hasud, iri hati dalam hatinya. Nah, inilah yang biasa menyebabkan kita terdampak penyakit. Engka lasa pole ko nakenna kidi. Terutama tabe taddampengeng narekko engka appota, irita magerta-gerta, akkadaki, "Subhanallah." Dahulukan bertasbih kepada Allah. Aja tappa tapujiwi appota, "We, geretta pappoku, wangi pasedding, mabbau minyak telong." Isenna pura matu, masemmeng anakna mangeribi. Itu terjadi. Itu sering terjadi. Engka tu istilahna tau makku to riolo to makkada nakenna suppa, ya. Nah, itu seperti itu. Penyakit ain namanya. Dari pandangan kita. Ya. Beda ketika mendengarkan sesuatu, lama prosesnya, tapi narekko pakkita mata, di sinilah yang terjadi biasa penyakit hasud, iri hati. Apalagi irita bali bolata, melli bola baru, la ilaha illallah. Maddupa-dupa rupanna tauwe, tanggapi seperti itu. Mapeddini atinna makkada, "We, ettaku ya kasi makkalauang, de mana pada bali bolaku." Berarti engka lasa ati napunai. Nah, iri hati seperti ini tidak boleh kita, apa namanya, simpan dalam hati kita. Jauhkan seperti itu. Nah, makanya dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sering disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka hindarilah penyakit hati. Ya, hasud ini bahaya sekali, ibu-ibu sekalian. Ya. Nampai tu narekko engka irita aga-aga makanja akkadaki tabarakallah atau subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Jangan langsung kita memuji seseorang karena itu juga bisa jadi penyakit. Kalau tidak didahului dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu yang biasa menyebabkan orang terkena penyakit ain. Pekko gi carana yale amalang ero napagguruangki panritata, bacaki ero, "A'udzu bikalimatillahi tammah min kulli syaitani wa hammah wa min kulli ainin lammah." Nah, Itu diambil zikir. Engka tu biasa ko bobo zikir e. Ada saya amalan itu punya namanya Wirdul Latif. Itu lengkap. Ratibul Attas, Ratibul Haddad. Itu lengkap di situ supaya terhindar dari penyakit ain. Ya ko engka tau paujaki, nakkada-kadaiki ko media sosial e, walaupun tidak secara langsung. Teri naujaki itu, narekko naujaki itu ko HP-ta, ko HP-na misalnya nita fotota, ai manu memang iye, manu iye, manu iye. Itu seakan-akan dia mendoakan kita. Ya. Napaujaki pasti nakennaki itu, pasti nalasaki. Tapi narekko engka baca-bacata, ya, engka bentetta, engka sikkiritta, insya Allah de nakennaki. Ya. Aja tamasara nyawa. Ya. Makanya kita ini di Nahdlatul Ulama, di Muslimat NU harus sering-sering membaca wirid. Ya. Sering-sering membaca wirid antara subuh dan maghrib itu perlu sekali. Ya. Mampai itu lalenna nangi suratul Falaq, ubacangi, "Min syarri hasidin idza hasad." Kita harus berhindar diri daripada orang-orang yang hasud, iri hati kepada kita. De narissengi tauwe. De narisseng mangkai tauwe. Ya. Massilassurengngi lagi menerima pangkasiriatiang. Apalagi massappomi, apalagi mabbali bola, lebbi-lebbi paha. Ya. Makanya kita harus menghindari yang namanya min syarri hasidin idza hasad. Ya. Makanya ibu-ibu sekalian, ketika kita melihat orang di media sosial, yang perlu kita lakukan adalah membaca tasbih kepada Allah terlebih dahulu, supaya kita tidak terjerumus kepada sifat iri hati, dengki. Hai, lo si Juppandang, sekadar si nalawang, maccomi kapa ko tau. Iri hati. Itu penyakit ain juga namanya. Ningare seru lawa ninra lo si mabottingnge. Ya, ini penyakit ain juga itu. Ya. Ya, na engka tau makalellenni modele'na, pau-paunna berarti malasa atinna. Beda dengan Muslimat NU, musti makanja peneddinna nyawana, we, alhamdulillah, menre dalle'na selessurengnge, mellini ulaweng. Alhamdulillah. Ya. Tabarakallah, we, mongoto barui. Padahal kasi macco tomi ko tete, makkadaki alhamdulillah, mongoto barui, cocok motojero. Ya. We, cantik pappona yanu, alhamdulillah, masya Allah, tabarakallah, madisi-disi. Jangan sebaliknya, karena ada orang itu napoji mettoje makkamperengnge, matarang metto pakkitanna, matarang to timunna. Mata timunna narekko de napau-pau jai tauwe. Samana sadi manre, oh, aga senna, kaju de'ga pajjena. Musti lengkap pa ero, engka pa pissinna, engka pa pajjena, musti makanja pa lunra'na ero aga nappa napau. Ya, ini bahayanya penyakit ini. Jadi, saya menghimbau kepada diri saya, keluarga saya dan kita semua, mari kita menghindari penyakit ain. Silahkan cari di media sosial, silahkan cari di YouTube, apa itu penyakit ain. Penyakit ain ini bahaya sekali, Ibu-ibu sekalian, sekarang ini. Ya. Apalagi narekko engka anak lolo, napenre nekko media sosialna, aja lalo ju tapenrei. Ya. Nampara tu mega ladde to mamparangi. Ai, mage na congka timunna. Ai, bolla-bolla wi tamatanna, de na pada sibawa ma'na, sibawa bapakna, pada mi nenena. Nampara si malasa nanae. Ini bukan bid'ah. Memang itu seperti itu penyakit ain, penyakit mata. Ampe itu matae perlu ijagai. Nasaba pole ko matae, nasabari nokko atitta. Mancaji lasa nokko atie, ipuriati narekko engka icacca. Engka mi ilori, na dena sicoco, mapeddi toni atitta. Ini bahayanya penyakit ain. Penyakit mata, Ibu-ibu sekalian. Jadi bukan hanya sekadar menjaga lisan, tetapi juga harus menjaga pandangan kita. We, lakekku riolo tu nakallolo, garetta apa makkukkue pada bammane sedding anu e. Ampara-ampara mana iyaro? Membandingkan suami kita yang dulu dengan sekarang, dengan anak muda yang sekarang, de baja pada. Tapi yakinlah, suamita yang paling setia sampai sekarang, Ibu-ibu sekalian. Kemudian selanjutnya, untuk menghindari penyakit ain ini, ada tips yang disampaikan oleh ulama kita di Nahdlatul Ulama. Pertama, ketika kita melihat sesuatu yang baik, maka ucapkan subhanallah. Menggembirakan alhamdulillah. Yako makalellengi, masolangi, majai rita, akkadaki astagfirullah. Masya Allah. Yako menggembirakan buat kita, untuk keluarga kita, akkadaki tabarakallah. Jangan langsung kita komentari, ya, langsung nakomentari maja, iya na biasa mancaji masalah, Ibu-ibu sekalian. Ya. Mancaji dosa toni ko idi, ilo doang itu maja. Nah. Ini biasanya yang terjadi seperti itu. Makanya saya itu terkadang makkeda tau e, tabe Ustaz, mappasa balihoki matu ko melo malleppa tau e, talenga fotota, mitau laddekka, engka ma mamparang matu de ulo makkatobba. Iya. Dan itu terjadi. Tabe, wettunna melo malleppa tau e, makkatobba leppereng akko masikuba Pangkajene masi loppoe. Duampenni melona malleppa tau e, allauangi baineku. Gara-gara baliho. Mega to mampareng we garetta pa Ustaz e. Gara-gara iyaro laporanna panitia tania makkada. Gara-gara iyaro gangkanna lapo kasi beneku mapeddi toni wettanna, mega tona mampareng makkada monro dara pe benemu, mancaji lasa topa. Nah, inilah yang terjadi, Ibu sekalian. Makanya bahaya yang namanya penyakit ain. Ya, kita hindari itu penyakit ain. Ibu-ibu majelis taklim yang kami hormati, semoga apa yang kami sampaikan ini ada manfaatnya dan saya tidak bisa berlama-lama karena ingin berangkat ke Makassar, insya Allah ada kegiatan yang penting juga dari keluarga. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita semuanya kesehatan, diberikan umur panjang, semoga rezeki kita melimpah ruah, dan kita doakan Muslimat NU, terutama ketua kita Muslimat NU, diberikan kekuatan lahir dan batin, insya Allah. Oleh karenanya, ibu-ibu sekalian, mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perkenankan saya memimpin doa, kesemuanya mengaminkan. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, ala hadhihi niyah salihah wa kulli salihatin niyah, khususan Muslimat NU Kabupaten Sidrapang. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Untuk dua pajajiatta, Al-Fatihah. Bismillah. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Untuk sininna keluargata, isa bolata, Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Untuk aleta maneng, Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وسلم رضي الله تعالى كل صحابة رسوله أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمنا وارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمنا وارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. نعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين.